Assalamualaikum teman-teman, nama saya Rahma. Hari ini saya dan keluarga saya akan berlibur menaiki kapal Pelni KM Kelimutu dari Pelabuhan Semarang menuju Pelabuhan Sampit. Tolong dari amplop keluarkan KTP, vaksin, dan antigen. Saat ini, saya sudah berada di depan pintu keberangkatan domestik Pelabuhan Tanjung Emas, Semarang. Para calon penumpang diminta untuk menyiapkan kartu identitas, surat vaksin, dan surat hasil negatif tes rapid antigen. Berkas-berkas tersebut akan digunakan untuk validasi rapid test dan pencetakan boarding pass. Setelah melakukan validasi, calon penumpang akan dibantu petugas untuk mencetak boarding pass. Bagi calon penumpang yang tidak memenuhi syarat validasi, maka boarding pass tidak bisa tercetak dan uang akan dikembalikan. Beberapa syarat naik kapal Pelni yaitu: 1. Mengunduh aplikasi Peduli Lindungi. Aplikasi ini digunakan untuk menunjukkan bahwa calon penumpang sudah divaksin COVID-19. Yang kedua, sudah divaksin minimal dosis pertama. Penumpang yang tidak atau belum divaksin karena alasan medis wajib membawa surat keterangan dari dokter di rumah sakit pemerintah. Yang ketiga, menunjukkan surat hasil negatif tes PCR yang berlaku 2 kali 24 jam atau rapid antigen yang berlaku 1 kali 24 jam sebelum keberangkatan. Teman-teman, ini adalah surat hasil negatif rapid antigen saya dan boarding pass untuk naik ke atas kapal. Oh iya teman-teman, kemarin saya melakukan tes rapid antigen di Bandara Ahmad Yani Semarang dengan biaya rapid testnya sebesar Rp100.000. Sedangkan untuk harga tiket kapalnya, saya memesan di kelas ekonomi dengan harga yang terjangkau, yaitu sebesar Rp218.000. Menurut saya, harga ini sudah termasuk terjangkau untuk pergi ke Kalimantan. Selanjutnya, calon penumpang akan melakukan pemeriksaan tiket dan diarahkan petugas untuk menunggu di ruang tunggu. Sekarang, saya sudah berada di ruang tunggu. Ruang tunggunya kini menjadi lebih bersih. Pelabuhannya pun demikian. Selain itu, pelayanannya juga menjadi lebih baik. Tidak ada lagi orang yang berdesak-desakan untuk naik ke atas kapal. Semuanya mengantri dengan rapi, menunggu giliran untuk melakukan tahapan-tahapan sebelum menaiki kapal.
Hari ini cuacanya berawan. Saya harap ombak di laut akan tetap tenang agar perjalanannya tidak ada hambatan. Sekitar pukul 10.01 waktu Indonesia Barat, para calon penumpang diarahkan untuk berbaris saat akan menaiki kapal. Antri dengan tertib dan teratur demi kenyamanan dan keamanan kita bersama. Keluarga Anda menunggu di dalam. Mohon untuk dapat mengamati aturan yang kita terapkan. Sekali bersama diri mengucapkan terima kasih atas budaya Anda menggunakan jasa pembayaran PTPD Persero. Doa kami setiap hari layanan semoga Anda selalu sampai tujuan. Kumpul bersama keluarga dan sampai jumpa lagi pada pelayanan yang akan datang. Sambungan jasa pelayanan PTPD Persero. Terima kasih dan selamat berlayar. Bebas masuk. Pelan-pelan ya, tujuh pasti lainnya mudah-mudahan dari itu. Sekedar info untuk teman-teman, saya dengar panjang kapal Kelimutu ini mencapai 98 meter dan tingginya mencapai 30 meter loh. Fasilitas di kapal ini pun terbilang lengkap. Air bersih dan air panas tersedia 24 jam. Selain itu, ada toko, kios pulsa, musola, televisi, restoran untuk penumpang kelas 1 dan 2, dan mini teater. Namun, sepertinya mini teater ini tidak beroperasi selama masa pandemi. Tiketnya Kalau punya buku belakang jangan terlalu rapat. Berbalik keberimu kanan kiri, sampul penyampul kiri belakang. Tidak usah saling berku, tidak usah saling terdahului.
Dua baris. Untuk mau dicukupkannya, tukang tidak begitu banyak. Ada 3 rasa. Dibilangin jangan terkepung. Para penumpang diarahkan menuju dek masing-masing yang tertera pada tiket. Penumpang kelas ekonomi berada di dek 3 dan 4, sedangkan para penumpang kelas 1 dan 2 berada di dek 5. Saya menaiki kapal ini di kelas ekonomi. Di sini, makanan sudah disediakan oleh pihak Pelni selama 3 kali sehari. Jadwal keberangkatan saya jam 11.00 waktu Indonesia Barat. Beberapa saat setelah naik ke kapal, ternyata makan siang telah disediakan oleh Pelni. Makan malam dan sarapan keesokan harinya pun demikian. Kita disuguhkan menu yang berbeda untuk sarapan, makan siang, dan makan malam. Wow, dengan Rp218.000 kita sudah mendapatkan 5 kali makan dan minum. Jadi teman-teman tidak perlu khawatir lagi soal makanan. Tapi teman-teman juga bisa membawa perbekalan dari rumah jika ingin ada makanan atau minuman lain yang menemani teman-teman saat perjalanan di atas kapal. Karena telah masuk waktu makan siang, petugas mengumumkan bahwa makan siang telah disiapkan dan para penumpang dimohon untuk antri di depan pantry yang terletak di dek 4 bagian tengah. Menu makan siang saat ini, nasi putih, ikan bumbu kuning, sayur, dan air putih. Sekitar pukul 12:10 waktu Indonesia Barat, kapalnya sudah berlayar meninggalkan pelabuhan Tanjung Emas, Semarang. Kapal yang saya naiki ini berlayar dari Semarang, Jawa Tengah menuju Sampit, Kalimantan Tengah. Perjalanan ini diperkirakan akan berlangsung selama 1 hari 10 jam atau 34 jam. Kapal ini dijadwalkan berangkat pada hari Senin, 20 Desember 2021 pukul 11.00 waktu Indonesia Barat.
dan tiba di Pelabuhan Sampit pada hari Selasa 21 Desember 2021 pukul 21.00 waktu Indonesia Barat. Alhamdulillah, saat ini ombaknya tenang sehingga tidak ada hambatan saat berlayar. Ini pemandangan dari kafetaria dek 7 bagian belakang. Nah, yang ini pemandangan dari dek 6 bagian belakang. Yang ini pemandangan dari dek 5 bagian depan. Saat ini sudah memasuki waktu makan malam. Menu makan malam hari ini nasi putih, ayam ungkep, sayur, dan jus. Nah, teman-teman, awalnya di sini saya mau melihat sunset, tapi ternyata cuacanya masih berawan sehingga mataharinya tidak terlihat. Sudah mulai malam, anginnya menjadi lebih kencang. Cuacanya juga menjadi sangat dingin.
Saat malam hari, langitnya sangat gelap gulita. Kalau tidak ada cahaya dari lampu kapal, mungkin saja tidak terlihat apa-apa. Kapal ini mempunyai musola. Musolanya bernama Musola Al-Bahar. Selain bersih, musolanya juga disediakan Al-Quran, masker, dan hand sanitizer. Tempat wudhu pria berada di lambung kanan, dek 6 bagian belakang. Sedangkan tempat wudhu wanita berada di lambung kiri, dek 6 bagian belakang. Pemberitahuan waktu sholat akan diumumkan pada waktu subuh, zuhur, dan maghrib. Sekitar pukul setengah 10 malam, kami bersimpangan dengan kapal lain. Bulannya bersinar terang, tetapi diselimuti awan. Sekarang sudah hari kedua kami di atas kapal Kelimutu. Hari ini cuacanya sangat cerah. Mataharinya bersinar sangat terang. Hari ini kami bersimpangan lagi dengan kapal lain. Saat menjelang malam, kami bersimpangan lagi dengan kapal lain. Di sini saya juga ingin melihat sunset, tetapi mataharinya tertutup oleh awan. Saat ini, daratan sudah mulai terlihat. Kapalnya sudah akan memasuki muara Sungai Sampit atau Sungai Mentaya. Sebelum memasuki muara, kapal ini sempat berhenti selama 2,5 jam untuk menunggu air menjadi tinggi karena adanya pendangkalan. Semua kapal penumpang maupun barang yang dengan tonase besar wajib dikawal oleh kapal pandu agar tidak kandas di tengah jalan menuju pelabuhan. Bulannya bersinar sangat terang sampai pantulan cahayanya terpantul di lautan. Diberitakan kepada seluruh penumpang dan anak-anak kurang lebih 30 menit lagi kapal Kembang KM Kelimutu akan tiba dan sadar di pelabuhan Sampit. Untuk saya ulangi, diberitakan kepada seluruh penumpang dan anak-anak kurang lebih 30 menit lagi kapal Kembang KM Kelimutu akan tiba dan sadar di pelabuhan Sampit. Di perumahan yang turun akan dilayani sampai ke pelabuhan Sampit. Kami sarankan untuk berkemas dan bersama-sama barang kewenangan masing-masing. Jangan sampai ada kebutuhan untuk berada di atas kapal. Dan sebelum ada turun dan juga masyarakat yang satu kesehatan, baik rapidness dan peduli, termasuk mengisi kartu kuning untuk mempermudah dan bermudah. Terima kasih atas perhatian. Tertukar di
Apabila ada kesalahan batuk, tolonglah dengan tertib, teratur, dan berhati-hati. Dan tetap mematuhi protokol kesehatan, pakailah masker Anda dan menjaga jarak. Terima kasih, selamat jalan, selamat sampai tempat tujuan, dan sampai berjumpa lagi. Atas pilihan Anda benar menggunakan kapal penumpang Kelimutu. Selanjutnya kami beritahukan khususnya kepada calon penumpang dan anak buah kapal. Kapal penumpang Kelimutu akan berangkat dari Pelabuhan Sampit dengan tujuan Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya besok sore tanggal 22 Desember jam 16.00 atau jam 4 sore waktu kapal atau waktu Indonesia Barat. Kapal penumpang Kelimutu berangkat dari Pelabuhan Sampit dengan tujuan Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya besok sore tanggal 22 Desember jam 16.00 waktu kapal atau waktu Indonesia Barat. Pada anak kapal diimbaukan tidak turun ke darat kecuali ada keperluan yang sangat mendesak. Apabila terpaksa turun ke darat, tetap terapkan protokol kesehatan, kenakan masker atau jarak dan hindari kerumunan. Para anak kapal diimbaukan tidak turun ke darat kecuali ada keperluan yang sangat mendesak. Apabila terpaksa turun ke darat, tetap terapkan protokol kesehatan, kenakan masker atau jarak dan hindari kerumunan. Terima kasih, selamat malam. Tanda Nakuda. Oke teman-teman, sekarang saya sudah tiba di Pelabuhan Sampit. Saya turun dari kapal setelah melakukan pengecekan suhu dan pemeriksaan kembali tiket dan surat hasil negatif tes rapid antigen. Nah, teman-teman, sekarang tidak perlu lagi ragu jika ingin pergi naik kapal Pelni. Dengan kelas ekonomi saja, kebutuhan makan dan minum sudah tercukupi. Air panas pun tersedia 24 jam dan bebas diambil kapan saja. Saat ini kapal Pelni sudah sangat baik dan bersih. Begitupun toiletnya. Air di toilet mengalir deras dan air yang mengalir pun bersih. Juga di setiap sudut kapal seluruhnya terpantau oleh kamera CCTV sehingga insya Allah aman. Terima kasih Pelni, semoga sukses selalu. Oke teman-teman, sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.